nyebut tu. O Tuhan, Nuan nang seruran nyadika rumah kami. Ya, aku rindu leka jaku nya, peratika nya. O Tuhan, Nuan endang seruran nyadi rumah kami. Seruran, selalu, mengkang. Ya. Okey. Ayat berapa? Ayat 14. Isi kami genap pagi enggau pengerindu Nuan ti meruan belama iya. Ngambika kami ulih belagu lalu gaga ati sepemanjai umur kami. Seperati leka jaku dia, isi kami. Ya, fill us, isi kami, beri kami. Ya. Ayat ke 16, ayat ke 16 nyebut munyi tu, Awakka kami ke nembiak nuan meda pengawa ti besai. Saya perati leka jaku nya awakka kami nembiak nuan meda pengawa ti besai. Awakka peturun kami meda pemesai kuasa mulia nuan. Amen. Seperti jaku tu awakka peturun kami. Awakka rebak baru. Ya. Meda pengawa nuan ti besai. Atau ke meda pemesai pengawa mulia nuan. Ayat 17. O Tuhan, Allah Taala kami, awakka berekat Nuan seruran enggau kami. Asuh kami mujur dalam semua utai ti dikereja kami. Lebuh maya kami ba tanya tadi besampi besampi ba opis tadi, Tuhan ngingatka ngingatka leka jaku tu lalu nama agi tu dikingatka Tuhan. Ya, indah ba taun ba tau bepun ari bulan keterubah iya tu kitai ngasaika mukjizat Tuhan. Ya, keajaiban Tuhan. Okey, nyadi ba kitai. Mula iya ti didinga kitai iya nya taja nya ba ujung taun tang ne bai kitai ngagai pun taun nya ipal Christina bebesaksi din. Udah nya ku ninga indai la mega you know kachuh sida iya ba WhatsApp dinga aku. Okey utai ti badas amai kan. Okey nah batu bisi dia tang Tuhan dah muai batu nya ari tubuh iya. Lalu kitai pechaya lalu kitai pechaya iya Tuhan mu this is the year of miracle ya tu nyadi ke Kereja ajaiban Tuhan dalam taun tu. Kitai claim nya. Ya, kitai claim nya. Lalu leka jaku ditu madah, okey, ku macha ari pun baru udah nya leka jaku ke dipeda aku, tekan aku iya nya ayat 16 ya. O Tuhan, nuan endang seruran nyadika rumah kami. Reti nya kitai seruran diau dalam Tuhan. Ya, kitai seruran diau dalam Tuhan. Tuhan nyadika pengelindung, penyaga kitai. Udah nya isi kami kena pagi enggau pengerindu Nuan ti meruan belama iya ngambika kami belagu lalu gaga ati sepemanjai umur, sepanjai umur kami. Nama nama reti leka jaku kitai belagu? Happy ba? Ya, kitai deka muliaka nama iya ba. Kitai ka ngeninggika nama iya kan? Okay. So nama reti leka jaku tu dah? Bisi lebuh Tuhan ngisi kitai, ngiri kitai. Ya. Tadi kitai diau ba iya dalam rumah iya, diatu kitai besampi isi kami Tuhan kena pagi. Reti nya dalam ingat lagu dari terbit mata hari datai kepada kepada waktunya nama Tuhan dipuji. Reti nya awak ke nama nama Tuhan dipuji nengah pengidup kitai. So lebuh nama Tuhan dipuji, mulia Iya enggau kitai, hadirat Iya enggau kitai, Iya betakhta enggau kitai, kitai ngasaika pemenang Iya. Pemenang Iya. Ayat tujuh ayat 16, ya, awakka kami nembiak Nuan meda pengawa Nuan ti besai. Yes. Ya, awakka kitai meda. Ya, ukai semina ninga aja. Ya, awakka kitai meda. Reti nya utai nya nyata nyadi. Ya, Ya, utai nya nyata nyadi. Keajaiban Tuhan, ya, ke nyata, nyata ba pengidup kitai. Amin, ba pengidup kitai nyadi. Awakka peturun kami meda pemesai kuasa Nuan. Awakka generasi baru, peturun, ya nya reti leka jaku peturun, generasi baru. Orang ti biak. Awakka generasi baru sida tu ngasaika mulia Allah Taala. Amin. Reti nya, tu iya nya Allah Taala Abraham, Isaac enggau Jacob. Reti nya keturunan, peturunan ya ngagai uchu anak ichit wit kitai. Ya, Tuhan bekereja nengah pengidup kitai. Aku rindu ba bup Malakai. Ya, bup Malakai madah kitai ti ngelala Allah Taala, Taala nurunka keturunan ilahi leka jaku dia. Okey, jaku laut dia. Okey, menurunkan keturunan ilahi. Reti nya kitai nurunka anak nembiak Allah Taala. Ya, nembiak Allah Taala. So uh, uh, puji Tuhan, pegai pegai jaku ina lebuh maya kitai uh, besampi malam tu, aku nak nemu nama utai disebut Tuhan dalam ati kita. Tang uh, bibo besampi. Aku ngengkah tu kitai bisi mic sepiak nya, ni sepiak nya bisi. Okey, tu di tengah lagi be uh, bebas. You know nama tetegut Tuhan dalam ati nuan. Besampi, come forward. Ya, datai ke mua kitai besampi. Ka mulia awak ke kitai ngasai meda meda munyi ke leka jaku ti selalu dikena dikena aku awak ke kitai ngena peluang enggau ruang ti diberi Tuhan ba pengidup kitai. Kena ngeninggi kita ngemesai ke nama iya. Lalu kitai deka meda mulia iya enggau kitai. Ari pun taun datai ngagai ujung taun Tuhan enggau kitai. Amen. Wow, tu terpeda kitai nyadi ba taun 2024 tu. Amen. Oh Tuhan Allah Taala kami, awak ke berkat nuan seruran enggau kami. Awak ke berkat Tuhan seruran enggau kitai. Amen. Wow. So, kerinduan ati kitai dah dalam hari tiga peda kitai tu, you know, leka jaku Tuhan. Uh, kitai bertambah. Kitai betambah ya rindu besampi. Awakka kitai terus rindu besampi. Amen. Lalu deka meda utai ti besai nyadi ba ba gerija kitai tu lalu ngelekai lebih agi nengah pengidup kitai. Amen. Tuhan Jesus terima kasih ke leka jaku nuan ngingatka kami baru pasal pemesai kuasa nuan ba pengidup kami Tuhan. Tuhan kami besampi awakka Kuasa mulia Nuan dicurahka Nuan ba pengidup kami, ba pengidup anak pengudu uchu kami, ba pengidup gerija tu Tuhan Jesus. Lalu ngagai semua bala Tuhan. Oh dini-dini bala bayak ke ba gerija tu tauka ba rumah tauka benung bekereja, dini alai Tuhan bala ti enggau gempuru enggau ditu Tuhan Jesus. Utai ti badas nyata nyadi. Kereja ajih Nuan nyata nyadi laban Nuan nyadika rumah kami, endur kami diau. Nuan mega diau ba pengidup kami diatu. Jesus, Tuhan terima kasih. Terima kasih. Nadai siku diseliahka Nuan Tuhan, tiap-tiap iku bala ti ditu. Tiap-tiap iku Tuhan. Oh di dalam nama Tuhan Jesus. Oh tiap-tiap iku bala bayak nya ke uh, dalam dalam kandung bayak ke nya dalam uh, pengidup kami ditu balik ke bala ngau ba uh, ba uh, uh, live tu Tuhan Jesus. Nadai siku diseliah ke nuan Tuhan. Semua diteguk nuan, semua dilawak nuan, semua belak ngasai ke mujizat nuan Tuhan Jesus. Mujizat nuan. Tuhan kami meri terima kasih kesaksian ti cukup badas ngagai ngagai Ipa Christina ngagai Ngagai Indai La Tuhan, ngagai bala bukai Tuhan Jesus. Kami pechaya Tuhan, ngagai Jani mega Tuhan nuan ngerai ke iya Tuhan. Lalu ngagai bala bukai mega Tuhan Jesus nadai utai oh yes nadai utai mustahil Tuhan. Menyadi ku James Tuhan deka degerai ke nuan Tuhan dalam nama oh lalu degerai ke nuan diatu mega Tuhan Jesus. Iya bejalai baka selama Tuhan. Oh dalam nama Tuhan Jesus. Haleluya. Oh terima kasih Tuhan Jesus. Nuan Tuhan. Yes. Joseph diatu mega Tuhan Jesus. Oh dalam nama Tuhan Jesus menyadi tu ulih bejalai baka selama Tuhan. Yes, nadai patung inya udah digerai ke oleh Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus. Amen Lord. Amen. Haleluya. Oh ralama syeku ni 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 ni. Oh haleluya. Semina nuan aja Ti endur aku bepanggai Semina nuan aja Dalam ati aku Semina nuan Yesus Semina nuan aja Ti endur ku bepanggai Ku bepanggai Semina nuan aja Dalam ati aku. Bai ku sembah nuan, bai ku sembah nuan. Dalam ibun nuan. Nyerahka semua iya. Ku ngasaika teguh nuan. Nuan dikingin, nuan dikingin aku. Nadai orang bukai, nadai orang bukai. Sapa bulih ati nuan. Manah baka nuan Tuhan. Nulung aku Tuhan Pulai ngagai nuan. Semina nuan aja Ti endur aku bepanggai Semina nuan aja Dalam ati aku Bai kami sembah nuan Bai ku sembah nuan Dalam ibun nuan Ku nyerahka semua iya Ka ngasaika teguh nuan Dikingin aku Nadai orang bukai Sapa ulih ati nuan Manah baka nuan Tuhan Nulung aku Tuhan Pulai ngagai nuan Musik semina nuan Jesus Semina Dalam hati aku. Jesus kami pandang Engkau. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Oh, Jesus. Nadai kurang bukai. Semina, semina nuan aja ngarang aku. Jesus, ku pandang wajahmu dan berseru, pertolonganku datang darimu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidup. Ku pandang, ku pandang wajahmu dan berseru, pertolonganku datang darimu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Ku pandang, ku pandang wajahmu dan berseru, pertolonganku datang hanya darimu. Pegang, jangan lepaskan. Bukan kekuatanku ku dapat jalani hidupku tanpa Engkau yang di sampingku. Ku tak mampu sendiri. Engkaulah Tuhanku yang menopangku. Ku pandang wajahmu dan berseru, pertolonganku datang darimu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Ku pandang wajahmu dan berseru, pertolonganku datang darimu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Kaulah harapan. Jesus Jesus Kami berseru namamu Kami serukan namamu Jesus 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 Kami tetap seru namamu Jesus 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 Kami serukan namamu Jesus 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 Satu-satunya yang kami andalkan Semina nuan mengadang aku Mengadang kami Jesus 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 Haleluya. Oh Jesus, Tuhan mah rumah kami. Nuan mah rumah kami Tuhan, Nuan mah pengadang kami. Oh Nuan menjadi kesawah kami Tuhan Jesus. Oh tinul kami uh, bepegai nul kami ngelempai Tuhan. Nuan ti uh, tinul kami diau Tuhan Jesus. Lalu dalam Nuan kami penuh ngau pengelikun, kami penuh ngau pengelantang. Dalam Nuan Tuhan Jesus kami penuh ngau penyamai. Nama kebuah laban Tuhan Jesus. Oh yes, pemenangnya Tuhan bak, bak kayu regang udah ngalah ke semua kuasa. Lalu begulai dengan Tuhan Jesus kami lebih hari pemenang. Tuhan Nuan harapan kami. Begulai dengan Tuhan Jesus kami mendak. Oh kesaksian kerja dia terus jadi lalu terus jadi. Miracle terus happen. Oh haleluya. Lalu revival terus jadi Tuhan. Oh bak nul tu bak menu bak rebak gereja tu Tuhan Jesus. Oh haleluya. Kami dekat terus ninga kesaksian demi kesaksian Tuhan. Oh orang kedatai ke gereja tu ngasai kemegah Tuhan Jesus. Keajaiban Tuhan. Oh keajaiban Tuhan. Tuhan yang ajaib. Oh ti ngerja pengawal ti besar pak. Tiap-tiap penghidup ti kedatai ke nempu. Tiap-tiap ikut orang ti ngangau kedua nama Jakob Tuhan nyebut nak lebu. Sidak nak lebu. Laban Tuhan ngau kami. Tuhan hati pengagak serga ngau dunia ngau kami. Ya tinul kami diau ya ngau begulai ngau kami. Oh Jesus, Tuhan terima kasih. Nuan Tuhan. Oh ti cukup badas Emmanuel. Oh haleluya Tuhan ngau kami. Tuhan terlalu Tuhan kami nyembah Nuan Tuhan kami nyembah Nuan Tuhan kami nyembah Nuan Tuhan nyembah Nuan. Kami nyembah Tuhan, kami nyembah Tuhan, kami nyembah Tuhan. Tuhan, kami nyembah Tuhan. Tuhan, kami nyembah Tuhan. Bamuan, bamuan Tuhan, Tuhan. Kami angkat Engkau puji. Semina Tuhan ti patut dipuji. Kami nyembah Tuhan. Tuhan, kami nyembah Tuhan. Tuhan, kami nyembah Tuhan. Tuhan, kami nyembah Tuhan. Tuhan, kami nyembah. Sing again. Tuhan, kami nyembah Tuhan. Tuhan, kami nyembah Tuhan. Tuhan, kami nyembah Tuhan. Tuhan, kami nyembah Tuhan. Tuhan, kami Tuhan, Tuhan, Tuhan. Tuhan, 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 kami angkat Engkau puji. Semina Tuhan ti patut dipuji. Kami nyembah Tuhan, Tuhan, Pamuan, Pamuan, Tuhan, Tuhan, kami angkat Engkau puji. Semina Tuhan ti patut dipuji. Kami nyembah Tuhan, Pamuan, Tuhan, Tuhan, kami angkat Engkau puji. Semina Tuhan ti patut dipuji. Kami nyembah Tuhan. Pamuan Tuhan, Tuhan, kami angkat Engkau puji. Semina Tuhan ti patut dipuji. Kami nyembah Tuhan. Semina Tuhan ti patut dipuji. Kami nyembah Tuhan, Tuhan. Semina Tuhan patut. Tuhan kami ngingatka bansa orang Israel lebuh penusah datai, lebuh penyakit datai, lebuh sida diserang munsuh dikelingi oleh mayuh macam utai. Sida datai ngagai rumah gempuru Tuhan. Lalu sida besampi bebala mayuh lalu ngangau ke nama Tuhan. Oh Tuhan, Tuhan ti sama mega. Baka ke malam tu kami besampi ngangau ke nama Nuan Tuhan. Nya alai kami datai bebala mayuh. Enda ngira nama utai ke ditempuh kami secara peribadi ba menua kami, ba ruang bilik, ba gereja tu. Tau utai ku deka dipeda kami Tuhan, kami besampi, kami ngangau ke nama Allah Taala kami. Allah Taala ti bempu kuasa, Allah Taala ti ngaga kereja ajih, Allah Taala ti ngansah ngalahka semua munsuh-munsuh kami, Allah Taala ti muka jalai, Allah Taala ti beperang ngarika kami. Tuhan, Oh, nuan enda kala bula ke semaya nuan, ninga ke semaya nuan. Nuan ingat ke semaya nuan. Nuan ingat ke semua jaku ti udah disebut nuan. Nya malai malam tu lebih ngangau ke nuan Tuhan. Nuan beperang ngarika kami. Nuan ngalahka semua munsuh-munsuh kami. Nya alai kami, oh Tuhan, rindu berandau enggau Nuan, rindu bekunsi enggau Nuan. Tuhan, berandau enggau kami. Tuhan, betelai enggau kami. Tuhan, bekunsi enggau kami. Tuhan, madahka isi ati Nuan enggau kami. Tuhan, betunding enggau kami. Tuhan, begagai enggau kami. Tuhan, nemu semua isi ati kami. Lalu kami rindu begulai enggau Nuan malam tu. Kami rindu Tuhan bisi di tengah-tengah kami. Kami rindu Tuhan nyadika sahabat karib kami. Kami rindu Tuhan nyadika penolong kami. Kami rindu Tuhan nyadika Allah Taala kami secara peribadi. Tuhan, tu kami anak Tuhan. Haleluya. Jesus. Oh, haleluya. Berandau meh enggau kami Tuhan. Oh, bercerita meh enggau kami Tuhan malam tu. Oh, padahka isi ati nuan ngagai kami malam tu Tuhan. Tusui nama utai deka ditusui nuan ngagai kami Tuhan. Kami rindu ninga. Kami rindu ninga nuan bejaku enggau kami. Kami rindu meda utai ti dikereja jari nuan ba pengidup kami. Kami gaga ati utai ke udah dikereja nuan. Tang nuan madah ngelui agi ari nya ulih dikereja aku. Mayuh agi utai ari nya deka dikereja aku. Tuhan, nya utai deka dipadah nuan lebuh kami ninga jaku nuan. Lalu kami enggau pengarap besampi malam tu Tuhan orang sakit semua deka digerai. Orang tusah ati semua deka diperindang. Oh Tuhan, iya ti nadai penemu nuan deka meri iya penemu. Nya meh Allah Taala ti pun semua utai. Ngasuh semua utai ti nadai nyadi bisi. Ngasuh semua utai ke ulih digaga ulih dikereja magang. Haleluya. Malam tu Tuhan. Oh Tuhan kami ngelalu ke penatai nuan. Oh di tengah-tengah kami. Laban kami itu berada di pusat. We are in the center of your will. We are in the center of God's will. Kami di tengah-tengah peneka nuan. Nya alai lak ke peneka nuan nyadi. Oh lak ke perintah nuan datai. Lak ke utai dikereja nuan. Tuhan dikereja nuan nitihka masa nuan. Haleluya. Tu kami Tuhan. Tu kami anak Tuhan. Jesus kami ningatka. Lebuh Jacob kali tinduk lalu iya bemimpi lalu iya meda tangga nurun ari serega. Tuhan nurun melikat Allah Taala nurun niki melikat Allah Taala Tuhan nurun merai mai semua saut sampi kami. Melikat Allah Taala niki mai semua sampi kami ngagai Allah Taala. Tuhan terima kasih ngagai semua utai ti ka dikereja nuan. Semua utai tu udah digaga nuan. Semua utai tu udah diberi nuan ngagai kami. Jesus. Haleluya. Kami besampi malam tu. CBC ditu deka ngerembai. CBC ditu deka ngemesai agi. CBC ditu deka mayuh agi. Oh CBC tu. Oh deka nyadika berekat nuan ti besai. Yes Lord. Kami begendera. Tuhan ti kami udah mensang ke mua. Ti kami udah ngerembai ke belakang ari sigi fizikal. Kami deka ngerembai ke kiba enggau ngerembai ke kanan Tuhan. Oh lalu empat tu deka penuh enggau mensia ti deka nyembah Nuan. Nya meh dikerinduka Nuan. Semua mensia mesti nyembah Nuan siku aja. Nya meh kerinduan ati Nuan ti pemadu besai. Oh utai bukai nya kereja ajih bukai nya semi eh, deka datai Tuhan. Tang utai dikerinduka Nuan. Nya ka semua mensia nyembah Nuan. Semua mensia datai ngagai Nuan. Semua mensia ngelala Nuan. Kami besampi ngagah ke bala menyadi kami ti empai ngelala Nuan. Oh rumah-rumah panjai ti empai dilawa Nuan. Rumah-rumah panjai ti empai ninga Injil Nuan. Bala menyadi petunggal, ipal, kaban belayan kami. Tuhan kami mungkin enda ngingat ke nama sida iya. Tang Tuhan nemu selebuh kami bekunsi enggau sida iya. Lebuh orang bekunsi madah ke jaku Nuan pasal ngagai sida iya, Tuhan ati sida iya tegu, ati sida iya hancur, ati sida iya nyabak lalu lelengau datai ngagai Nuan. Jesus terima kasih. Haleluya. Lalu tu mih kebuah Tuhan sebisi bediri endur orang nyabak, endur orang ngangau ke Allah Taala, endur orang besebana minta tulung ari Tuhan. Lalu malam tu Tuhan ba balai gempuru tu, oh kami deka meda utai ti besai dikereja nuan nengah sampi kami malam tu. Kami arap, kami pechaya, kami penuh pechaya jari Tuhan ti luar biasa nya. Oh Tuhan dibiau ke nuan. Oh ngerangkai ke tasik mirah. Oh lalu mayuh orang datai dibai nuan meraka ari menua Ejip ngagai menua Kanaan. Jesus ari pemetang nuju penampak nuan. Terima kasih Tuhan. Lalu genap kali leka jaku ditibar ba menua tu. Jaku nuan nya enda kala pulai puang. Jaku nya nuan enda kala pulai kusung. Jaku nuan nimbak lalu tama dalam ati. Lalu ngancur ke ati nya lalu mai iya ngelala Tuhan. Jesus, jaku nuan amat bisa. Haleluya. Makin hari makin bisa jaku nuan ti ditabur ke ba endur tu. Makin hari makin bekuasa jaku nuan. Makin hari jaku nuan nya makin ngaga kereja ajih ti kedeka nuan. Tuhan terima kasih. Jesus terima kasih. Haleluya. Nuan ngangkatka mayuh ketuai ti nangika nuan. Mayuh ketuai ti ngasika nuan. Mayuh ketuai ti nunduk lalu nyerahka pengidup diri dikangau ngereja pengawa nuan. Tuhan terima kasih. Terima kasih Apai. Lalu semua raban kami nya raban ti bebasa ke Nuan. Lalu sida deka datai besasi ke pemayuh amai kerja Tuhan ti nyadi ba pengidup sida. Terima kasih Tuhan. Oh, ya ke takut malam tu Nuan meri ati ti berani Tuhan. Ya ti kakang Nuan meri ati sida mutus ati Tuhan. Oh, haleluya. Buai semua ti telembau. Buai semua ati ti takut. Buai semua ati ti lemi. Nuan ngering ke tulang kami, ngering ke pala patung kami, ngering ke buku lale kami, ngering ke untak kami, najam ke runding kami Tuhan. Haleluya. Jesus terima kasih. Lalu semua kami ti bekerja ke Nuan, bala pastor, bala elder, bala ketuai, oh bala pelayan-pelayan Nuan, bala raban kami, sida tepeda ka Oh, sida tepedaka utai ti deka digaga Tuhan, utai ti benung dikereja Tuhan. Buka mata ati sida iya baka nuan ti muka mata ati, oh hamba Elisa nya Tuhan. Oh, iya tepedaka utai ti digaga Tuhan, tepedaka pertulungan Tuhan, ukai tepedaka penakut. Jesus, ukai tepedaka munsuh, tang tepedaka serdadu Allah Taala ti beperang ngelingi sida. Terima kasih Apai. Terima kasih Roh Kudus. Haleluya. Ha? Tuhan ngingat ke leka jaku ba bup uh, pemungkal 28 Jacob bemimpi meda siti tangga berindik ari tanah nyentuk ke langit lalu bala melikat nurun niki nengah tangga nya. Ayat 17, Jacob berasai takut lalu ku iya, Takut amat. Aku ba ba endur tu. Tu, tu tentu rumah Allah Taala. Tu tetap pintu serega. Sehari nya leka jaku tu diayanka ngagai Pastor Philip lebuh bala ketuai uh, meeting. Gereja kitai asai ya baka ke depeda Jacob tu. Tu Tanda ari serega nyentuk kitu. Lalu melikat Tuhan ke atas ke baruh, ke atas ke baruh. Enda nyalah-nyalah baka ke pintu iya. Nama reti leka jaku nya? Reti leka jaku nya we are the center. The Lord says. The Lord says to us, Tuhan ngingatka kitai. Tuhan ngingatka kitai, leka jaku ngingatka kitai. Kitai enda malah baka tengah-tengah endur alai iya. Niki ke atas ngagai serega ke baruh kitu ngagai ngagai menua kitai tu, ngagai endur kitai tu. Tuhan enggau kitai. Haleluya. Gamal ke nya tangga tangga ke atas lalu berikat Tuhan ke atas ke baruh. Iya enggau kitai ditu. Iya enggau kitai ditu. Ba tengah-tengah kitai, He is the center of our life. Ke tengah-tengah pengidup kitai. Amen. So nama dalam ati nuan? Padah ngagai iya, iya bisi ditu. Tuhan ba tengah-tengah pengidup kitai. Nama nama tu ba ati nuan? Adakah ati nuan dibuat terima kasih Tuhan? Mic ba kitai kiba kanan ba tengah tu. Ya padah ngagai iya bisi ditu enggau kitai. Amen. Amen. Haleluya Yesus. Ya Tuhan, nang amat Tuhan. Nuan nang ditu Tuhan. Tu nuan Tuhan, diau ba dalam rumah nuan. Rumah nuan Tuhan, tu Tuhan kami Tuhan. Nuan diau ba ati setiap iku kami, Tuhan. Nuan ukai Tuhan ti jauh, Tuhan. Tang Nuan ditu, Tuhan, ba rumah ba ati kami empu, Tuhan Jesus. Ya, Tuhan. Terima kasih ngagai semua pengawa ke udah dikereja Nuan, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Indah, Tuhan, malam tu. Nuan ngingat Tuhan, lebuh David ti belaban enggau Goliat Tuhan. Nang amai Goliat nya besai Tuhan, mayuh senjata iya Tuhan. Tang Tuhan, ba dunya diatu nang amai penyakit kanser nya besai Tuhan. Penyakit kanser nya ulih munuh Tuhan, iya besai Tuhan. Malam tu kami ngingat ke menyadi kami sis Jani Tuhan. Tuhan ti bisi ba dalam ati iya ba rumah iya Tuhan. Jauh besai ari penyakit kanser iya Tuhan. Oh Tuhan, Nuan ulih ngereja nya Tuhan Jesus ngelui ari runding kami Tuhan. Nuan, Yes Tuhan, ulih ngereja nya. Malam tu Tuhan, Nuan rindu ke anak Nuan begempung Tuhan. Kami begempung Tuhan. Indah telebuh Nuan Tuhan Jesus. Oh Daniel Tuhan, ditikau ngagai lubang singa Tuhan. Taja pan malam tu Tuhan kami ngingat ke menyadi kami tu nempuh penyakit kanser ya ya Tuhan ia melalui nya Tuhan. Tang Nuan nak ngelak ya kediri Tuhan Nuan deka Nuan deka ngerai ke ya Tuhan Jesus. Yes Tuhan, malam tu Tuhan, nang ya Tuhan nuan semak melikat nuan nurun belama Tuhan ba ati besi-bisi Tuhan. Malam tu nuan benung ninga Tuhan nuan Tuhan ti ngambi semua nya ari tubuh ya Tuhan Jesus. Ya Tuhan Jesus, nadai utai enda ulih dikereja nuan Tuhan. Kami terus nyerah ke menyadi kami tu ngagai jari nuan Tuhan. Tuhan, nuan bekerja ngari ke ya Tuhan. Oh Tuhan Jesus. Oh Yesus pia mega malam tu Tuhan. Jaku nuan ba Yosua 1 ayat 8 Tuhan. Kami kelai mengamat ke leka jaku nya Tuhan. Awak ke setiap iku kami terus rindu belemati ke leka jaku nuan Tuhan Jesus. Nya kerinduan kami Tuhan laban nya meh meri kami pengidup Tuhan Jesus. Oh malam tu Tuhan awak ke leka jaku nuan ti idup ba setiap iku bala anak nuan Tuhan Jesus. Ya Tuhan nya kerinduan kami Tuhan. Awak ke leka jaku nuan nya Tuhan. Nyadi ke pengering ti meri pengidup ngagai setiap iku orang ti ninga Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih Nuan Tuhan ti sama suba Tuhan diatu enggau belama-lama ya Tuhan. Saup kami dalam nempuh semua utai Tuhan Jesus. Laban kami percaya begulai enggau Nuan, sejalai enggau Nuan Tuhan Jesus. Semua utai ulih dikerja kami Tuhan. Nya kebuah Nuan ngasuh kami mansang laban Nuan dulu ari kami Tuhan udah ngerandang ya Tuhan Jesus. Oh kami percaya CBC tu meh Tuhan deka dikena Nuan Tuhan bejalai Tuhan Jesus. Ngelawa pengidup enda kira dini suku bansa kami Tuhan Jesus. Awakka Nuan Tuhan ti terus diakui Tuhan. Awakka setiap iku datai ngagai Nuan nyebut Tuhan, Nuan meh Tuhan ti bekuasa belama-lama ya. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Oh Tuhan Jesus, Nuan meh apai kami Tuhan dalam semua utai dikereja kami. Terima kasih. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Oh terima kasih Jesus ke pemanah nuan Tuhan. Ba pengidup kami. Nuan cukup manah Tuhan, nuan cukup mentas ba pengidup kami. Semua utai Tuhan bisi ba pengidup kami. Lebuh kami ngangau ke nuan Jesus, nuan datai ngagai pengidup kami. Nyadi aku meri terima kasih Tuhan Jesus ke pemanah nuan. Ya, nyadi aku ka bekunsi mimit. Nama utai ti kerja aku enggau bini ku malam tadi. Ya, nyadi bini aku nya tadi iya pedis gigi lalu semua kaki jari semua kebas. Nadai asai semua, nadai asai ba iya. Nyadi aku enda nemu nama utai ka dikereja. Nyadi lebuh aku ngingatka utai ti kereja menyadi kitai Brown iya nya kami malam kami duai malam tadi aku ambi ku bread enggau ai anggur. Kami duai breaking bread. Lalu aku udah besampi breaking bread kedua aku lalu besampi ya. Puji Tuhan ya. Mula pun tubuh semua nadai semua nadai asai kepas-kepas megang. Jadi lebuh aku tingat ke utai dikereja menyadi kitai Brown. Ya meda selalu kita yang aku lalu ngambil bread enggau ai anggur kedua lalu ngaga breaking bread kita empu. Jadi udah kedua ti nya kedua besampi yang ngirup kai cepat kami dua lah. Kalau udah nya kedua besampi ya puji Tuhan ya ngasai ke nadai utai ngasai ke ulih tinduk lah. Memula dang enda ulih tinduk laban gigi ya nadai belubang tapi sakit. Semua tubuh ya semua asai ke kebas. Nadai asai nya aku medang ya. Aku enda nemu cara bukai agi kan ya. Ubat bisi megang da beli semua nadai isi basai. Aku mendang iya sampi ja tua nyadi ku lagai dapur ngambi ai anggur ngambi bread kami duai. Kami dai baking bread malam nya. Ya puji Tuhan udah ka duai breaking bread. Ya lalu berasai nyamai. Ya aku aku empu dusi kediri. Okey, selamat malam. aku lama ke dah sakit nadai kala ngasai pemedih nya. Dah nya. Pia ku nyabak, pia ku besampi. Sampi ku madah ke Tuhan. Ku minta ampun, terima kasih ke nuan Tuhan dah meri utai ti dasai ku menua pedih tu. Ku aku nganu iya, aku enda ulih tat agi. Ti tu peneka nuan Tuhan, wang peneka nuan nyadi. Pia ku nyabak, pia ke ku besampi. Udah nya, udah ku deh duka jemuh kudus entara kami duai anak kelici nya ngembuh bekemas ba luar nadai nemu pengawa ku duai. Nama mak tumu meh tinduk pia ke nanya ba. Mak sakit re gigi. Tepedih gigi seluruh tubuh ku nya terlalu tepedih mega asai ke semua tepansut magang. Sepiak tubuh ku tu nang naka naka pemedih. Ku nya aku nyabak lalu ngangau ke Tuhan. Ti tu peneka nuan Tuhan awak peneka nuan nyadi ba tu ba aku malam tu. Nya sampi ku ngagai Tuhan dah nya. Puji Tuhan selepas kami dua ngereja pengawa nya tadi tai pereda laba maya aku ngasai pemedih enti pukul tujuh dalam pukul tiga pa lemai nya aku bisi tebacha ke siti ayat dulu nuan ngasai ke pemedih baru nuan nerima berkat nya jaku Tuhan ngagai aku. Aku udah kena baru aku ingat ke jaku amai meh nya aku aku mesti ka nerima pemedih dulu baru ku ulih ngasai ke pemanah Tuhan. Okey nya aja ari aku. Okay. Terima kasih. Pia mega siti, siti utai ti nyadi ba keluarga kami ya. Nanti kita nemu anak Corina. Ya. Iya mula kemari endang aba Johor din iya endang dipadah ke doktor iya kena ketumbuhan ba rahim iya bisi ba iti tiga empat igi. Nya kebuah iya pulai kitu laban mak iya enda nyuruh operation din nyuruh operation ditu nyadi iya lah enda baik menyadi kitai Pastor enggau Pastor Olivia ngagai doktor KPJ ba KPJ dia. Nyadi lebuh kami kia dutur dutur iya lah enda nemu nama utai ka dicek ba Rina nya. Tapi Rizal ari nyin madah ke Rina nya bisi ketumbuhan ba rahim. Tang bila datai ba KPJ dia di scan nya meh Rina. Nadai si utai nadai utai ba ba nya ba rahim nya dutur madah nama utai ka operate ku ba nuan deh. Enti deka operate beranak nuan ku dutur. Nyadi dutur nya udah enda nemu nama ti kereja laban nitih ke Rizal din mayuh ti ka di operate tapi datai ditu nadai bisi. Tapi nya lah lebuh kami duai nemu Rina nya kena nya ya aku mai bala raban house group madah agi pastor mega besampi tang puji Tuhan Tuhan nyaut sampi kitai lalu siti agi ya Rina udah okey nyadi lebuh anak kuchi Ya endang ari dulu iya lah iya lebuh datai datai kain endang asai ke selalu pedih lah. Tang besampi ke ji 19 hari bulan tu ila iya iya operate ba masuk agi KPJ dia lah. Nyadi mungkin iya operate lah. Ya nyadi ngeji tu mayuh lebuh dicek doktor bisi lima igi. Ya lah puji Tuhan besampi ke iya sampi ke keluarga kami awak lebuh ji ti operation awak ti bejalai enggau mujur ya. Nyadi aku meri terima kasih ke Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan Yesus ke pemanah nuan. Kami dan nemu Tuhan beri nama jaku padah kami ke nuan Tuhan. Tang kami berterima kasih lalu nyembah nuan siku aja Jesus dalam penghidup kami. Kami nadai utai bukai Tuhan tang kami percaya ke nuan siku aja Jesus di bekerja ba penghidup ba keluarga kami apai. Oh terima kasih. Aku ti badas Tuhan terus nyata nyadi. Awak utai ti enda betul penanggul ti datai Tuhan nya nyadi ke ngangkat ke pengerak kami lebih agi semak ngagai nuan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Oh haleluya. Tu meh pengidup kami Tuhan dikena nuan. Awak ke kerja ajih nuan nyadi Tuhan Jesus ba keluarga kami apai. Utai ti nyadi ba rinda Tuhan kami beterima kasih ya udah digerai ke ari oleh kuasa nuan Tuhan. Oh terima kasih pia mega mak Tuhan Jesus ti ngasi pemedis diatu ya udah digerai ke Tuhan Jesus. Oh ulih kuasa nuan Tuhan. Ulih bilur-bilur nuan bekerja ba pengidup bini ku nyapai. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Oh haleluya. Terima kasih Tuhan. Aku beri terima kasih. Haleluya. Aku meri terima kasih ngagai Nuan oh Tuhan. Aku muji Tuhan bersama mensia. Laban perindu Nuan pemadu manah amat. Penegap Tuhan, penegap Tuhan. Nuan enda pernah terlamat ba pengidup kami Tuhan Jesus. Semua utai ti ditempuh kami Tuhan, Nuan kala dudi Tuhan. Nuan dulu ari semua utai di pengidup kami Apai. Terima kasih Tuhan. Oh haleluya. Haleluya Jesus, terima kasih Tuhan Allah Taala. Nuan ngingat ke kami Tuhan ba Lukas 16 10. Sesiapa yang setia dalam perkara kecil akan setia juga dalam perkara besar. Tetapi sesiapa yang tidak jujur dalam perkara kecil tidak akan jujur dalam perkara besar. Tuhan terima kasih Allah Taala ke genera ke diberi neba Pastor Philip Allah Taala. Diatu kami amat kami ngaku dan kami percaya Tuhan tempat tu Tuhan tanah ti dipilih nuan tanah nuan Allah Taala. Nuan bisi ditu Allah Taala enggau kami tepeda dengan iman kami Tuhan tangga nuju ke serega mega ba tempat ba rumah gerija tu Allah Taala. Oh kami mega Tuhan kami ngaku kami ngamat ke jaku nuan Allah Taala. Melikat nurun niki Allah Taala bekerja dalam gereja tu Allah Taala. Nyaut sampi kami Tuhan. Oh nyadika penolong kami dalam gereja tu Allah Taala. Terima kasih Jesus, terima kasih Jesus laban udah milih Tuhan tempat tu Tuhan. Nyadi tempat ti kudus Allah Taala. Tempat ti ka endur nuan diau Allah Taala. Tempat ti ka endur malaikat-malaikat nuan dari serega bekereja Tuhan. Tuhan Jesus nang ngingatka kami Tuhan. Awakka kami Tuhan setia dalam pekara yang kecil Tuhan dalam kami nerima mujizat nuan. Dalam kami mengalami Tuhan mujizat-mujizat enti belaku ba gereja tu Allah Taala. Awakka kami sentiasa setia dalam pekara yang kecil Tuhan. Kerana kami percaya Tuhan kuasa nuan endang bisi ditu Allah Taala. Kami hanya perlu melakukan tanggungjawab kami Tuhan. Kami setia dalam pekara yang kecil, bermula dari pekara yang kecil Tuhan. Dan kami akan sentiasa mau setia Tuhan. Kerana Tuhan nya meh jalai nuan Allah Taala. Nya meh formula ke diberi ngagai kami Allah Taala endur kami bulih utai ke besai Allah Taala. Awak ke kami setia dalam perkara yang kecil Allah Taala. Oh Tuhan Jesus enggau ngejung ke kami Tuhan ulih megai pengawa neke lebih besai agi Allah Taala. Awak ke kami sentiasa jujur mega Allah Taala. Jujur Tuhan dalam setiap utai degaga kami Allah Taala. Bayak utai dunia ke degaga kami Allah Taala dalam kami kereja dalam kami begulai enggau orang. Oh dalam ba dini-dini endur kami dalam kami ngibun bala anak kami Tuhan dalam kami ke besekula Allah Taala dalam kami ti Ba dini ba dunia tu Allah Taala awakka kami setia Tuhan dalam pekara yang kecil Tuhan. Pia mega Tuhan apatah lagi Tuhan lebuh kami ti mela nuan Allah Taala lebuh kami ti megai pengawa nuan Allah Taala oh Tuhan awak kami melakukan nya dengan jujur Tuhan laban nya peneka nuan Allah Taala biar kami sanggup melakukan Tuhan walaupun itu pekara yang kecil Tuhan biar kami setia Tuhan biar kami jujur Tuhan dalam setiap itu Tuhan Kerana Tuhan yang selebihnya Tuhan nuan ndang sigi bisi ditu Allah Taala. Oh malikat-malikat mengkuang kuit nurun ngiki ke atas kitu Allah Taala. Terima kasih Jesus, terima kasih Jesus. Setiap kami Tuhan mengalami Tuhan, mengalami Tuhan mujizat-mujizat nuan Tuhan Jesus. Setiap kami ditu Tuhan uh, mengalami Tuhan pengasih nuan Allah Taala ti cukup besar Allah Taala ti uh, ti nyerumpuk ke kami Tuhan Jesus ti ngempuang ke kami Tuhan. Ti ngasuh kami bisi pengarap ti besai Allah Taala. Oh Tuhan Jesus pengarap kami ti besai nya mega Tuhan. Ti ngidup ke orang sekeliling kami. Kami meri jaku nuan Allah Taala. Kami besampi ke orang Allah Taala. Oh Tuhan Jesus kami nyadi ke perengka nuan aja Tuhan Jesus. Awak kami sentiasa setia Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus bila lebih agi Tuhan bala raban kami ditu Allah Taala. Kami rindu Tuhan awak ke Tuhan roh tu Allah Taala mengalir dalam setiap kami Tuhan. Kami ngasai ke genera nuan nya Allah Taala dan kami Tuhan oh akan becerita tu pasal genera nuan nya Allah Taala laban nya amat nyadi Allah Taala laban nya udah terbukti Tuhan sigi amat nyata Allah Taala. Oh beri kami setiap kami ditu Tuhan enggau pengarap ti tinggi Allah Taala ti megai pengarap tu Allah Taala. Oh laban nuan enda kala bula ke semaya nuan Tuhan. Genera nuan Tuhan ukai genera ti sekadar main-main bagimu Tuhan tapi genera nuan Tuhan nya meh kereja nuan ti pemadu besai dalam pengidup kami Allah Taala. Pengasih nuan Allah Taala awak ke terus ngerekai ba kami Tuhan, ngerekai ba orang sekeliling kami ba ruang bilik kami Allah Taala ba kaban belayan kami Tuhan. Oh Tuhan Jesus awak kami Tuhan oh mela orang sekeliling kami Allah Taala enggau pengasih enggau pengerindu nuan Tuhan Jesus. Ayan ke Tuhan, ayan ke Tuhan. Ajar kami Tuhan, beri kami. Oh Tuhan, terima kasih Tuhan kami agi saat maya tu Allah Taala agi pun taun Tuhan kami udah merengkah ke enggau utai ke betul, enggau utai ti tegap, enggau pengarap ti besai, enggau janji ari nuan Allah Taala. Awak ke tu Tuhan kesetiaan kami tu Allah Taala nyentuk ya Tuhan abis data diadan Allah Taala. Ukai maya tu aja Allah Taala tang pengarap tu Tuhan diberi ngagai setiap kami Allah Taala. Utai ti besai nyadi senyadi nyadi senyadi ba gerija kami Allah Taala. Nyadi senyadi ba setiap raban kami Tuhan. Ba pastor kami Tuhan mega deka nyadi Allah Taala. Utai ti besai deka nyadi nitihka perambu peneka nuan Allah Taala. Awakka jiwa-jiwa bukai Tuhan diangkat ke mega Allah Taala kelebih agi orang ke bedau ngelala Nuan Tuhan Jesus. Awakka sida ngelala Nuan laban kami mega deka sida iya ampit ngasaika pengasih Nuan Allah Taala. Kami mega sida iya ampit ngasaika diri Tuhan udah ditebus Nuan Allah Taala, udah diampunka Nuan Allah Taala. Awakka sida Tuhan ngasai bisi Tuhan ti muka jari Tuhan. Oh ti deka merap ti ngemai sida datai ngagai Nuan Allah Taala. Oh Tuhan Jesus bagi Raban kami Tuhan tauka sapa sapa ke udah ngelala nuan Allah Taala tapi diatu anyut oh tapi diatu api nya kulap kulap Allah Taala awak ke nya mau baru Allah Taala mau baru Tuhan datai kitu Tuhan Jesus awak ke sida iya ingat Tuhan Allah Taala sida iya udah ditebus dosa sida iya Tuhan awak ke sida iya ingat Allah Taala pemenang Tuhan Jesus amat udah nyadi amat udah nyata Tuhan Jesus oh Tuhan Jesus kangau Tuhan kangau baru jiwa jiwa ti hilang Tuhan Kangau baru Tuhan, kangau baru Tuhan laban kami Tuhan. Oh Tuhan, amat manah, amat nyamai, amat so wonderful pengasih nya na Tuhan. Wak ke sida eh mega ngasai ke pengasih na nya Allah Taala. Oh Tuhan Jesus, satukan kami Tuhan. Satukan kami ba gereja tu Allah Taala laban tu gereja ke dipilih nuan Allah Taala. Satukan kami dalam pengasih nuan Tuhan. Satukan kami Tuhan dalam satu pengarap ti arap ke nuan Tuhan Jesus. Awakka kami saling besaup Tuhan kami saling nyungkak ke pangan diri Tuhan Jesus. Oh haleluya Jesus ajar kami Tuhan. Kami mengucap syukur Tuhan. Oh Tuhan sapa ke enggai Allah Taala endur tempat nuan diau. Sapa ke enggai endur tempat serga eh, tangga serga nuan datai ditu Allah Taala. Oh beruntung amat kami Allah Taala. Kami semak Tuhan. Awakka kami Tuhan melayani nuan Tuhan memegang utai ke setia enggau pekara ti mit Allah Taala. Ajar setiap kami setia enggau pekara ti mit Allah Taala. Ajar kami Tuhan awakka kami ngemaruhka diri Tuhan ngereja utai ke mit Allah Taala baru ungkup utai ke besai deka datai Allah Taala. Awakka kami setia jujur dalam utai ti mit Allah Taala laban utai ke besai deka datai Tuhan. Ukai untuk kami Allah Taala tapi untuk anak-anak nuan ba dunia tu Tuhan Jesus. Generasi-generasi ti akan datang Allah Taala deka ngasai deka nyepi enda putus nangka kami Allah Taala tang deka datai Tuhan deka belipat ganda agi ngagai sida Allah Taala generasi-generasi kami anak-anak kami ditu Tuhan oh kelebih agi Tuhan kami ti bumi putera ditu Allah ti megai menua Sarawak tu Allah Taala deka lahir Tuhan deka datai generasi baru Tuhan ti penuh enggau penemu dalam datai ari nuan Tuhan ti penuh enggau Tuhan oh Tuhan Jesus status ti diberi nuan Allah Taala Oh, sida deka bulih kereja bepangkat besai Allah Taala. Tang dipeda orang di dihormati orang Tuhan laban sida iya anak nuan. Sida iya ngelala nuan Allah Taala. Akan lahir dalam gereja tu Tuhan generasi-generasi Tuhan ti bebasa ke nuan Allah Taala. Oh Tuhan Jesus akan lahir dalam gereja tu Allah Taala. Anak-anak nuan ti penuh bijaksana ari nuan Allah Taala. Ti megai jaku nuan Allah Taala ti ngena semaya nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan, pastor-pastor kami mega akan mayuh agi Allah Taala. Pastor-pastor kami Bumi Putra ditu Tuhan mega datai mayuh agi Allah Taala. Pastor-pastor kami ditu Allah Taala dekat lahir generasi-generasi ditu Allah Taala. Oh Tuhan, menjangkau jiwa-jiwa bukai. Kelebih agi kami bangsa Iban Allah Taala. Oh kelebih agi kami bangsa Iban Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus. Nuan sayau nuan rindu ke sida ya Allah Taala. Awakka pengerindu nuan tu Allah Taala. Ari setiap kami ba gerija CBC tu Allah Taala deka lilih ngagai orang bukai Allah Taala. Deka lilih ngagai bansa-bansa kami Allah Taala. Ngemai orang Tuhan Jesus deka ngelala sapa Tuhan Jesus nya. Deka ngelala, deka ngasai pengasih nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan saat tu malam tu Allah Taala beluar din Tuhan suara-suara pertobatan deka deka didinga nuan Allah Taala. Bisi orang benung bertobat malam tu Tuhan Jesus. Bisi orang bertobat malam tu Tuhan Jesus. Sida ngaku dosa sida Tuhan. Sida nerima nuan baru Tuhan dalam ati sida ya Allah Taala. Dinga sampi sida Tuhan saup sida ya Allah Taala. Oh bisi suara-suara pertobatan Tuhan udah didinga. Malam tu Tuhan ba dini-dini alai Allah Taala didinga nuan Allah Taala. Sida bertobat malah sida berazam Tuhan untuk menjadi anakmu yang lebih lagi Tuhan. Tuhan, satu Tuhan. Baik dalam sida berdoa masa sunyi sida ya Tuhan. Baik dalam sida ya tinduk Allah Taala. Nuan bisi ngau sida ya Tuhan Jesus. Ayan ke magang Tuhan, jaku-jaku nuan tu udah dikala didinga sida ya Tuhan. Ayan ke magang Tuhan, pengawa-pengawa nuan tu udah digaga nuan ba sida ya Allah Taala. Thank you Jesus. Pertobatan Tuhan didinga malam tu Tuhan Jesus. Oh penyembuhan Tuhan satu kepastian kami percaya Tuhan Jesus. Laban malaikat nuan Tuhan bekerja enda jenuh ba gereja tu Allah Taala. Kami tidak pernah terlambat menerima pertolonganmu Tuhan. Patutlah Tuhan kami enda terlambat nerima pertolongan nuan Tuhan. Laban balikat nuan kuang kuit ba gereja tu Allah Taala. Patutlah Tuhan kami enda kekurangan Allah Taala. Laban malaikat nuan Tuhan kuang kuit ba gereja kami tu Allah Taala. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tidak pernah terlambat pertolongan nuan Tuhan. Enda kala terlambat Tuhan Jesus laban nuan bisi ditu Allah Taala. Thank you Jesus. We declare, we declare Tuhan Raja Allah Taala ti bekuasa ke disembah kami. Jesus Kristus. Haleluya. Amin. Haleluya, terima kasih Tuhan. Bapa, Bapa Surgawi, kami punya iman yang lebih besar daripada asal ku jamah jubamu Tuhan. Tuhan, saya mendoakan Tuhan Yesus untuk tim penginjilan kami Tuhan. Revivalmu Tuhan Yesus, pekerjaanmu terjadi dengan luar biasa Tuhan. Bermula dari gereja kami ini Tuhan Yesus. Engkau pakai setiap kami Tuhan. Setiap kami Tuhan pelayanan kami dalam gereja ini Tuhan Yesus. Engkau pakai kami Tuhan untuk keluar dari gereja ini. Menyampaikan kabarmu Tuhan Yesus tentang penyelamatan yang kau berikan bagi kami Tuhan. Oh terima kasih Tuhan Yesus. Karena Engkau Tuhan yang baik, Engkau Tuhan yang mengasihi, Engkau Tuhan yang mengampuni. Tuhan, jika ada yang sakit, Engkau sembuhkan Tuhan pada saat ini Tuhan Yesus. Seperti apa yang telah Kau nyatakan Tuhan, punya iman yang lebih besar daripada asal ku jamah jumpamu Tuhan Yesus. Tuhan kami percaya Tuhan di dalam Kau tidak ada yang mustahil. Terima kasih Tuhan Yesus. Terpujilah namamu Tuhan. Terpujilah namamu Tuhan. Kami berdoa Tuhan untuk pekerjaanmu terjadi dengan luar biasa Tuhan. Terjadi di negeri kami ini Tuhan. Terjadi di bandaraya kami ini Tuhan Yesus. Banyak jiwa yang akan datang mencari Engkau Tuhan. Seperti mana Tuhan Yesus Engkau telah membawa saya ke tempat ini Tuhan. Begitu juga Tuhan Engkau akan membawa orang lain Tuhan yang mencari Tuhan, mencari Engkau Tuhan Yesus. Datang ke sini Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Semua ini Tuhan saya serahkan ke dalam tanganmu di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Okey, ku ka besaksi mimit. Aku ka besaksi mimit dalam taun ke udah nya dalam kandang bulan lapan aku ngasaika tubuh aku temu rujut tapi ku nadai ngasaika sakit temu rujut temu gerah magang semua baju dikena aku dipadah ngagai iya nadai lah biasa aja ku iya. Aaa aku madah ka anak ku Angela ga iya meh miri bisi meh aku meda dia rujut ka Angela. Dalam masa aku rujut aku sigi irau dalam ati aku irau. Tapi dalam aku irau aku sigi besampi ngagai Tuhan taja pun aku sibuk beribun tetap aku besampi ngagai Tuhan. Dalam satu hari aku minta anjung Matthew lemai hari ngagai endur rumah. Anjung ngagai endur rumah tiu ka aku mih nganu tiu. Nama demi di pedis ka nadai ku pedis tapi aku ngasai tubuh aku tu kusut ka aku ngunu iya aku ka ngecik lah nama ti beri dutur tau ka aku tu gastrik ka apa kah ka aku ngunu Mathew lalu dianjung Mathew gai rumah lemai hari datai ku din ku lu madah ngagai dutur uhh ditimbang dutur ban ku biasa kitai ngagai klinik mesti lalu ditimbang betul anti ku iya dua kilo di turun ku iya ngunu aku apa hal neh ku iya. Nya iya lalu madahka enggai Matthew, Sapa enggau nuan, anak aku? Iya lalu ngangau Matthew masuk. Udah Matthew masuk, iya lalu bejaku, Suruh mami nutu bechik darah, ku iya. Awal diatu, ku iya mi nya, laban ti laun ila tusah, ku iya. Jantung aku udah nadai agi kini ke penunga enda aku nemu nang asai aku nang kejut aku ninga utai munyi nya bedau agi iya madahka nama-nama utai nya. Tang dalam aku takut nya tadi aku pun besampi ngagai Tuhan nama utai nyadi aku sigi serah ke tu ngagai dutur lah ngambi ke dutur tetap nemu nama utai ke bisi pemedis ba tubuh aku. Aaa baka ni ke nya dutur ke aku nanya iya baka ni ngambi nya ngambi darah ambi darah ku iya lemai tu ku iya ami nya. Aaa kemaya nya temu deh result iya. Nemu ja kita nama utai kebuah ngambi darah nya. Iya ngechek kanser. Iya ngechek kanser. Kai ke bisi kanser ku iya. Pegila temu ku iya mih nya. Pegila seduai nya menyanak turun baru ngambi result ku iya mih nya. Aaa semalam-malam aku irau tapi Mathew aku nang puji Tuhan anak ku nya. Mami ku iya, iya meransang aku. Anang irau. Kitai bisi Tuhan. Tuhan ti idup, ku iya ngenah aku. Anang irau. Iya tu nadai ditu ba Seratok Trobling. Anang irau. Tapi taja Mathew ngeringka aku, taja aku besampi ngagai Tuhan, aku agi irau. Nang amat aku irau. Laban ti sebut nama utai ke jai baka nya memang takut kitai. Chukup takut tang nadai ngawa ga Tuhan ka aku ngenu iya enti enti nya. Peneka nuan utai nyadi nadai lah nemu enggau ka aku. Udah pagi pukul lapan kami Angela nganjung aku. Mathew nadai agi bekerja Angela minta cuti lalu nganjung aku. Datai ku din alu merening ba dutur nya ke ngambi darah aku. Aku enda nemu keputusan tu ku iya minya laban aaa aku tu dutur biasa ku iya minya ukai dutur pakar. Aa sapa dutur pakar ne? Iya ngechik semua surat-surat aku. Oh iya tu bisi aa dutur pakar enggau iya tu. Laban aku selalu ngechik susu aku. Beri iya tu ngagai dutur pakar ku iya nya. Laban aku tu dutur biasa lah baka orang pedih pala, pedih perut. Aa nemu ku tai mesti tu enda nemu. Nya ngasuh aku takut agi. Nemu asai ke enda nemu bejalai aku nitih ke njela nitih ke din. Diatu beri ngagai dutur pakar lalu telefon ngagai dutur pakar aku ke selalu ngagai aku dutur pakar nya madah ok anjung kitu datai ku din. Nya meh dutur madah anang anang irau anang jangan kuatir ku iya mih. Result nuan manah ku iya nadai si nama nama utai normal darah ne biasa ku iya. Akai aku nya asai teka bira asai teka kemi aku nya dia. Gaga bisi aku lalu beterima kasih ngagai Tuhan maya nya. Tang nuan ku iya menya laban enda nemu nama kebuah enda tekusut ke nya aku ka ngasuh ne masuk nama utai nya terung utai nya diau dia ku iya menya. Au au lah dok barang ku nuan ku aku pasuk lah terung pasuk masuk aku lam terung dalam ke nya udah masuk ngagai sigi ngagai sigi bedau ka pasti utai nya ditemu orang dalam aku nya tadi lalu masuk agai terung ke sigi agi besai lalu mih tubuh Ketak ketuk ketak bisi nyika sejam ku dalam nya. Akai nama utai tu Tuhan. Enti ne pak enti nya amat bisi penyakit ba aku tu Tuhan. Pantai ke diatu ba aku. Enti nya nadai diatu ku nuan muai semua nya. Dalam aku besampi dia. Ketak ketuk ketak ketuk utai nya utai nya ngelu kepala iya sigi madah nya inggar mesin nya. Dah nya dalam nya keluar aku ari nya iya tadi nya iya madah. Manah Rizal nah nadai nama nama cuma nuan bisi engka gastrik ka nama ka ku iya minya. Di skop orang ga dua hari aku beturut turut ngain rumah nuan ka deh skop achuk ari nyawa achuk ari burit apo nya tekenggai nya ga datai ka aku minya. Ti nya aku besampi ngagai Tuhan ti nya peneka nuan Tuhan ka aku aku di skop. Skop aja lah ka aku minya. Anang irau ka dutur ngena aku anang takut. Nurse ada, aku ada. Eh, aku madah, aku pingsan, ukai dutur enggau aku pingsan enggau sambil betundi nya. Tidak, jangan takut ke, tidak lama ku iya. Dah nya tadi hari sigi aku berpuasa sehari, ukai berpuasa demi berpuasa nya. Pakai ubat asuh orang kemi, asuh orang bira. Udah ga tu aku nadai makai lu lemi tulang bira senapat napat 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 sekengka iya utai nya dia pansut. Aku ke bejalai pagi nya gepi gepi ngagai dutur endur ka skop aku. Datai dia aku lalu diskop orang. Dalam aku diskop orang result kira sejam udah nya baru result ku temu endang amat ku bisi gastrik tapi gastrik ku nya nadai serius cuma bisi kuman mimit ba dalam perut ku din lalu beri ubat nya ti nemu batu ba empedu aku lalu nemu batu. Ih nyelai meh utai. Ditemu kami dalam perut nuan. Empedu ne bisi batu bah ke dutur nya nganu aku. Ya ka, ka aku mih nya. Lama bisi pedis ke nuan selama tu nadai ka aku. Pedis biasa-biasa lah, pedis perut, pedis nama nah biasa lah. Bisi batu nuan ka buai batu tu ku iya serius ku iya enti iya pecah ila susah ku iya nganu aku. Enda berandau ku enggau itu pulai. Bedau lah ku iya nuan ngibun uchu. Enti nya nadai pedis anang guai dulu ku iya tu ngono aku. Enda ga setiap kali aku pula up ngagai rumah iya mesti nanya aku bila deka operation, bila neka operation ku iya ngono aku. Tapi dalam aku nanggung utai ke bisi batu dalam tu siku orang lah deh padah aku ku utai masa tu. Aku endang sigi besampi lalu aku madah ke sida betiu baik dalam sampi lah aku tu ku aku ambi ke aku tu panjai agi beribun ke kita ku aku ngono Matthew dah nya dah nya masa nya abis taun tu tadi ku madah ke Jimbai laban diatu aku cuti nadai beribun. Adih tu lah aku ka muai empedu aku awak ke nyau sekali nyamai udah au lah ku iya au udah nya lalu aku tu tadi lalu ngeregister kin ke dalam register kin iya madah hari satu tu ke baku hari hari lima hari satu tu nuan datai ditu lalu mai dokumen dokumen semua surat surat aku udah diperesa aku baik kitu magang ku tu au lalu aku beperesa ambi darah tiga butul. Alu cik jantung. Cik semua lah laban ka operation. Tapi ko dutur laban nuan dah lama laban bulan lapan re nya nuan becik nuan ka di scan baru ku iya mih nya. Pasti ke iya amat amat bisi kadang kadang iya nadai ku iya ngenu aku. Au dalam nya tadi sida Mathew laban ke bisi becik anak iya kuning ka pulai mami ku iya nuan beda pulai ka bedau aku ka becik. Nya. Dalam aku bechik baka nya, aku whatsapp ngagai Matthew, lu madah Matthew enti nuka pulai ka rumah kitai kia udah nyumai aku, ku aku. Udah nyumai sup nema asuh Esther makai anang asuh ai lapar ku. Kini ka aku nganjung nemu kita dianjung ku kai PKW. Jaku aku nya tadi. Enda lama iga Angela telefon ga aku, Mami, nemu dik utai da kereja nuan nama deh. Nyu kesal ga ati aku. Engka bisi salah ka aku tu apa ka dutur bisi telefon ke. Utai ke jaku nuan tadi danjung ngagai PKW iya ka cik. Cik aku lu padam ka aku nya tadi padam. Nya ke ngasuh orang te lu nemu ti enda nya nang nadai ra nemu betul ke nya nya ke sida iya madah nya kerana rencana Tuhan ka ngasuh kami nemu kami besampi ke nuan. Sida besampi ka aku lalu ku ngamin ke sampi sida. Amai lebuh aku di scan orang dutur ke scan aku nyu ringat. Dini batu tu dini alai tu ku iya. Kitu la kia kia nadai bah ku iya. Keni ku dutur madah ke nuan deh. Nya bisi deh ku aku nang bisi gambar batu nya ba aku dia ke di scan orang. Nadai ku iya mi nya nadai. Oh nadai pulai aku lu pulai ge nya dah pukul dua minta ambi jimbai pulai makai ke rumah aku. Enggai makai ba Ba te nya dia ba endur ba rumah dia tadi. Ati ku kelalu gaga biar ku pulai meda mua iya. Ambi iya pulai lalu makai enda makai mah ku iya tadi laban tanpa ai mata ku keluar lalu aku nang sigi orang suka nyabak dah rindu rindu nang mimit mimit kelalu gaga aku mesti nyabak. Udah ku dua jimbai nganjung ku pulai baru nya dutur madah dutur pakar ku nya madah. Pelik amai nuan tu, ku iya. Ari nya batu bisi dia bah, ku iya. Giga eh payel tu ah madah ke sia tu. Tu nadai batu, ku iya. Tapi puji Tuhan lah dok, aku kereja ajih Tuhan nyadi ba nyata ba aku, ku aku ngenu iya. Nya iya madah dalam iya dalam pemayuh utai dah kereja iya nadai kala utai nyadi baka nya, ku iya. Nadai si, ku iya ngenu aku. Tapi enda puas ati bulan tiga la iya ka scope ku baru ngambika clear amai utai nya nadai ba aku. Aku bersyukur amai ngagai Tuhan aku nadai kena bedah. Mang terima kasih amat amat ku ngagai Tuhan. Aku tu dalam hidup aku sengsara dalam umur aku 20 lebih taun aku udah ngada ka Angela aku pun seksa. Tujuh taun aku ngidap penyakit nang dipadah ka dutur Sesko nang mati, nang sigi nadai ulih idup, tapi Tuhan ngidupka aku. Diatu pun Tuhan ngidupka aku. Aku beterima kasih mengagai Tuhan. Amen. Nya aja. Terima kasih Inala lalu uh, amen. Terima kasih kesaksian tiap ikut bala kita. Tuhan kitai badas. Amin. Pemadas Tuhan chukup amat nyata. So munyi ke leka jaku ari pun tadi kitai pechaya uh, taun tu inya taun miracle. Ya, taun kereja ajih. Lalu apatah lagi dikumpum ke enggau leka jaku Tuhan. Okay, so uh, uh, tadi mega um, leka jaku ke baca aku tadi. Ba semekat lama kan ba bup pemungkal okay bejaku pasal uh, nama nya uh, uh, ladder tauka tangga tangga Jacob okay meda malaikat Tuhan niki ke atas ke baruh. Lalu ba semekat baru mega ba semekat baru mega uh, iya nya ba bup John. Aram kita muka ngagai John satu ah. Ya. Ya, bisi tadi ku meda nya. Ah. Okey, uh, lalu ditu inya orang ti bernama Nathaniel. Okey, Nathaniel ti alai Tuhan ngayan ke derempu lalu meda iya, meda Nathaniel. Lalu uh, um, Leka jaku Tuhan Jesus ngagai Nathaniel ingat kitai meda ba ayat ke 47 dia madah ngambi ke latar belakang ngagai kitai. Lebuh Jesus meda Nathaniel mansang ngagai iya, iya lalu bejaku pasal Nathaniel. Tu baru orang Israel ke bendar ke nadai nemu ngelakal. Okey, manah kitai nemu latar belakang tu. Okey, Nathaniel orang Israel ti nadai nemu ngelakal kena lawa oleh Jesus. Nama orang nya? 48. Nathaniel lalu nanya iya, baka ni ku nuan ngelala aku? Ya, nanya Jesus, baka ni ke nuan ngelala aku Jesus? Disaut Jesus, aku endang udah meda nuan di baruh kayu ara nya tadi sebedau Philip ngangau ka ka nuan. Nathaniel lalu nyaut iya, Pengajar, nuan amat Anak Allah Taala. Nuan tu mah Raja orang Israel. Disaut Jesus, Kati nuan arap laban aku udah madah kediri meda nuan di baruh kayu ara nya tadi? Nuan deka meda utai ti besai agi ari nya. Ha, tu ti ka peda aku ajar kita. Nuan deka meda utai ti nama? Besai agi. Enti kita bedau di garis, garis. Uh, ngena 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 handphone highlight ya nyamai highlight dia okey Tuhan deka ngaga utai ti besai dini kita meda nya ayat ke 51 ko iya madah lalu ko iya bejaku ngagai Nathaniel enggau bendar sapa bejaku tu Jesus ya Jesus enggau bendar aku madah ngagai kita kita deka meda Nama dah nya? Langit tebuka. Lalu meda bala melikat Allah Taala nurun niki ngagai anak mensia. Nurun niki ngagai anak mensia. Anak mensia nya sapa sebut tadi tu? Jesus. Melikat Tuhan ari ke atas ke baruh enggau Jesus. Ya, ngelawa Jesus. Aku nanya kitai dini Tuhan Jesus dah. Ba ati kitai. So melikat Tuhan ke atas baruh ngagai ati kitai ngagai pengidup kitai Tuhan. Lalu kitai kitai deka meda utai ti besai. Nya jaku Tuhan dia madah. Nuan deka meda utai ti besai agi ari nya. Nama kebuah laban Tuhan ngelawa kitai. Kesaksian uh, Joseph uh, no, seduai melaki bini iya indai enggau Inela enggau kesaksian uh, uh, bala bukai you know uh, um, ipal uh, Cikgu Christina you know kesaksian mayuh utai ti badas terus nyadi. Amin. Wow. So taun tu taun tu iya nya pegai jaku jaku tema kita itu. Taun miracle. Ya, taun kerja jia. Amin. Amin. So ambil leka jaku tu. Okay, uh, ba 51 ya nya nuan deka meda utai ti besai agi ari nya. Tu dikumbai kita taun kerja aja Tuhan nyadi. Amen. Wow, Tuhan kita badas. Sebelum kita mulai gerempung ram kita berdiri, kita deka nutup tu uh, ngau sampi lalu uh, awak ke Tuhan ngau kita. Tu ngasuh uh, Edo Jimai uh, nutup kita sampi ya. Aram kitai sama deh jenuh. Kitai sama belemati ke pemanah Tuhan ti nyadi ba chara peribadi ti mega ba gerija kitai. Haleluya. Tuhan ti Allah Taala kami, Allah yang ti disembah kami Allah ti idup. Nuan bisi dulu kelia, nuan mega bisi diatu, lalu nuan bisi mega selama-lama nya. Nya meh tanda Tuhan ti amat. Tuhan ti Allah Taala nadai kala ninggal, enda kala ngelebu tiap iku orang ti ngangau ke Iya. Malam tu Tuhan kami nemu, kami ninga pemanah Nuan udah nyadi, udah bekereja dalam tiap-tiap iku nembiak Nuan ti ngangau ke Nuan. Iya endang amat Tuhan, kami nempuh semua utai nadai bisi baka sama baka orang ke bukai mega. Tang kami bisi siku orang endur kami bepanggai, endur kami bepadah, endur kami minta, iya nya Tuhan ti idup nya. Allah Abraham, Allah Isaac, Allah Yakub, Allah ti selama-lama iya. Tuhan terima kasih ke pemanah nuan baka ke udah didinga kami ari pun taun ukai ke naka ke diatu aja Tuhan laban semaya nuan udah madah nuan ari serega nurun ngagai dunya tu enggau tiap-tiap iku nembiak nuan bisi ba gerija tu. Nya alai kami deka meda lalu deka besaksi ke pemanah nuan deka nyadi dia dunya deka nemu Tuhan ti disembah kami, Tuhan ti idup mega. Terima kasih Tuhan malam tu kami ngasaika pengasih nuan, kami ngasaika pengerindu nuan. Anggai bala ti bedau sempat ngasaika pemanah nuan Tuhan Jesus ila ke lusa. Nuan deka ngereja utai ti chukup luar biasa. Terima kasih Tuhan, kami nemu pemanah Nuan indah lebuh maya kami mulai kediri. Kami bela mati ke pengasih enggau perindu Allah Taala bisi enggau tiap iku kami. Nya alai kami ngelempai manggai ke semua tagai Nuan di dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Tuhan merekat kita semua sambut tahun kereja ajih Tuhan. The year of miracle. Okay, so Tuhan merekat. So ingat lemai pegila. Okay, lemai pegila kita bisi seminar itu enggau lemai lusa ya. So datai pegila pukul 7.30. Okay, datai pukul 7.30. Tajak engkah kita dia pukul 7 pada aku. Okay, so datai 7.30 ya. Okay, Tuhan merekat semua. Bye bye.